hebben de kvindek sem. Cio kase, cio sis mea unua universala congresso. Kai cio, cio estas plei frapa, estas ke mi renkontis tie homoin cui conis Zamenhof. Do, cio estis la lasta periodo, cune, pli mal pli, ciam tiui homoi ancora vivis. Cas plurai homoi cui conis Zamenhof. Mi estis tio naiva, cae tio net certa pri mia propra Esperanto, ke mi ne povis fari la demandoin cui se hodiau mi habus tion ocasion mi dirus, cae demandus, sed tiu simpla frappa facto memorigas nin che ni nun trovigas en, ni diru, tria etapo de Esperanto. La unua etapo estis tiu de la comensa periodo, ciam iom post iom Esperantisto quasau levis sian profilon cae trovis sian position, do gi maturigis en tiu unua periodo. Venis dua periodo post la dua mondmilito, ciam essence la Esperanto movado reorganizis sin cun forta internazia organizatio. Cae ni nun trovigas en technologia epoco, ciam tiui malnovae strukturoi essence disfalas. Do ni pos facte paroli tre clare lau mi pri tri periodoi de Esperanto cis nun. Cae do mi estas fossilio en la senso che mi estas travivanta o travivinto de pli mal pli nu granda parto de tiu dua periodo de Esperanto. Nun ocasis plia fenomeno, nome la fenomeno de technologio, quiu havis la resulton che tiui diversai organizajoi farigas essence ne plu tre utilai. Do ni formas niain proprain retoin, niain proprain manieroin de comunicado. Problemo ce la Esperanto movado estas, che ni ne comprenas la revolucion tra quiu ni nun passas. Contraste al Zamenhof, cae Hodler, cae Priva, cae aliei homoi el tiu frua epoco, quiu comprenis la shangio in quiu ocasas circa ili. Do ili cune tre bone captis cae comprenis la corbatadon de tiu epoco. Imago exemple, che oni inventis la delegitan reton en 1908. Delegita reto. Ni parolas pri reto. En tiu epoco oni ne parolis pri reto. Sed ni inventis reton antaŭ ol estis reto. Sed vere ni estis, ni uzis en tiu epoco novajn formojn de organiziĝo, kiuj ĝenerale ne ekzistis ekster la Esperanto-movado. La demando hodiaŭ estas denove meti nin en la avangardon de la novae technologiae evolui, char tie ni facte debus trovigi. Do tiu estes, lau mi, la plei granda defio, ca mi ia sense facte transiras alla venonta, per tiel diri, etapo. Yes, danko. Dua temo, danko. Estas Esperanto en estontezo, kiel fartos Esperanto post 20 jaroi? Kiel fartos Esperanto en la jaro 2016. Kai do kiel diris Humphrey antaŭe, li diris ke li rimarkis ke li estis la plej juna esperantisto en iu ajn grupo dum jardekoj, kaj tio ofte okazis al mi ankaŭ. Kaj fakte kiel junulo mi ofte pensis, eto kiam mi estis junulo en la esperanta senso de tiu vorto, estas ĝis kvinta jaro do mi memoras, ke mi ofte pensis, do kie mi estos maljunulo, ĉu oni metos min en kaĝon kaj diros en iu muzeon kaj diros: jen la lasta parolanto de Esperanto. Do nun feliĉe mi scias, almenaŭ mi pensas, ke tio ne okazos, ĉar mi scias, ke estas multaj aliaj parolantoj de la lingvo, kiuj estas multe pli maljunaj ol mi. Do mi esperas, ke vi daŭrigos en via uzado de Esperanto, ĉar mi ne volas esti la lasta. Kaj
Do bone, sed kion mi antavidas por la, la estonteco, por 15 jaroj, no supozeble post, post via morto, do estas fakte interese, kiam mi objektive kaj kiel lingvisto, kiam mi pensas pri la afero, ŝajnas ke la kondiĉoj por Esperanto en la estonteco, laŭ mia nuna perspektivo, la, la kondiĉoj ne estas tute favoraj, oni tion oni povus pensi. Do ekzemple kiam estontece kiam oni pensos pri la monda lingvo problemo, ŝajnas al mi ke tiu monda lingvo problemo estos la fakto ke centoj da lingvoj estos malaperintaj aŭ malaperantaj, kaj tio estos la granda problemo de la momento, kaj Esperanto ne rekte proponas ian solvon al tio. Estos aliaj aferoj kiujn oni devas fari pli urĝe. Esperanto iel rilatas, sed tamen ne estas la solvo al tio. Kiam oni pensas pri la rolo de la angla, oni povas pensi ke la angla daŭre enpenetros ĉiun faceton de la vivo en multaj landoj, en landoj kie tio ankoraŭ ne tiom ofte okazas. Do eble oni povas pensi ke tiel kiel estas ekzemple Nederlando kaj Norvegio nun, kie preskaŭ ĉiu edukita homo parolas angle ĝis ia grado, kaj oni vidas la anglan multaj lokoj, tiel kiel estas tiuj landoj nun, tiel estos aliaj landoj en la estonteco, oni povus pensi tiel estos. Kaj indas memori ke ju pli ofte oni vidas la anglan, des pli facile estas lerni ĝin, se vi estas nederlandano aŭ norvego aŭ se vi vidas lingvon plurfoje dum via ĉiutaga vivo, tio signifas ke estos iom pli facile lerni tiun lingvon, kaj tio estas avantaĝo de la angla ekzemple, kaj tiu mi ne, ne nun vidas vinon al tio, sed kiu scias. Alia faktoro estas ke la rimedoj por lingvo lernado daŭre pliboniĝas, kaj mi ne vidas malrapidiĝon en tio. Tio estas dum la venontaj jardekoj mi pensas ke niaj niaj rimedoj kaj metodoj por lerni novajn lingvojn pliboniĝos, ne malpliboniĝos, ili pliboniĝos, kaj se oni sekvas la ĝisnunan takton, tio okazos, la ĝisnunan rapidecon tio okazos. Kaj pro tio ke oni nun tiel multe pristudas la la homan cerbon, kaj multaj diras ke ni nun estas en la jarcento de la homa cerbo, tio estas la granda granda mistero kiun ni malkovros dum la venontaj jardekoj, oni povus pensi ke tiuj malkovroj kiuj venos dum la venontaj jardekoj diros al ni ion pri lerno de lingvoj. Do eble post kelkaj jardekoj oni ne plu parolos pri instruado de lingvoj, oni simple parolos pri adaptiĝo al nova lingvo, kaj oni trovos la plej efikan kaj manieron, efikan kaj rapidan manieron fari tion. Do se tio okazos, do eble la facilezzo de Esperanto ne plu estos tiel granda avantaggio, che ci estas, non se alia lingua estas ancau relative facile. Do bone, tiu estis nur aferoi che mi vidas kiel, kiel linguisto, professoro pri, pri linguistico, sed, sed do, fin fine, ciù mi do pensas che Esperanto malaperos post fin de tiavoi? Ne. Fakte tute oneste ne pensas tio. Kial mi ne pensas tio? Fakte mi ne estas certa. Esperas ke eble vi povos klarigi tion al mi. Sed mi supozas ke eble la kialo estas ke estas estas io tiel bela kaj alloga pri Esperanto kaj pri la ideo de Esperanto ke homoj daŭre lernas ĝin. Tio okazas nun, kaj io mi povas antaŭvidi ke tio daŭre okazos en la estonteco. Sed
se ni eraras kaj se Esperanto fakte malaperos post kelkaj jardekoj kaj se ni ankoraŭ vivos, do bonvolu veni kaj viziti nin en mia kaĝo. Do estas kompreneble malfacila demando. Do mi decidis transekti la verkojn de Nostradamus por vidi ĉu estas io klarigo kiu povos okazi al Esperanto en la verkoj de Nostradamus kaj tamen nenion trovis. Al tiam mi pensis ankaŭ pri la maja kulturo kaj la dato 2012, supposeble la fino de la mondo, por kio tio signifas al Esperanto. Almenaŭ ĉiuj aliaj lingvoj estos for. Kaj ni scias, ke Esperanto estas parolata de sanktuloj de ĉielo, ĉar ni ĉiam pensas pri niaj karaj pioniroj, kiuj iris supren. Sed tamen tio ankaŭ ne estis bona solvo, do mi pensis telefoni al Bill Maher, ĉu vi scias Bill Maher, de CNN, tiu parolulo kiu faras saĝajn, ĉu saĝajn, ĉu malsaĝajn, ke li ne vere estas tro granda kredanto de religio, mi kredas, Bill Maher. Ĉu iu ofendiĝos se mi parolas iomete malsankte. Ne estas tro granda. Do li diris, do eble li faris ankaŭ eraron ĉe la Babelturo. Ĉu ne? Kiam li diris, ke homoj tro unuiĝas kaj faras tro multe laŭ sia propra genio, kaj tro arrogante fieras pri tio kaj iras en malbona direkto, kaj li iris kaj konfuzigis la lingvojn kaj apartigis ilin ĉirkaŭ la terglobo, dirante ke ili ĉiuj devas havi nur sian nacian lingvon kaj ne universala. Do eble tio estis lia dua eraro, kaj kiam Jesuo revenos, li tuj anoncos, ke Esperanto estas la nova universala lingvo, ĉar en la ĉielo kompreneble Zamenhof kaj Privat kaj ĉiuj aliaj sanktuloj tiom parolis al li senĉese, ke devus esti, ke Esperanto estas tiu universala lingvo, ke li simple anoncos, ke de nun se vi volas paroli kun kiu ajn el alia nacio, vi devas paroli Esperante. Do, mi pensas, ke eble Bill Maher tiel povus paroli. Mi devas konfesi, ke preskaŭ ploris kelkfoje kiam mi instruis ĉe indiĝena rezervejo, kie maljunulino Nancy Phillips estis 93-jara, venis ĉiutage por instrui hakamelon, kiu estas la lingvo de la Saliŝa popolo. Kaj ŝi instruis ĝin, kaj ŝi estis la lasta vivanta parolanto de hakamelon. Kaj mi kelkfoje, kiam mi helpis al ŝi instrui, pensis, ĉu iam povus okazi, ke iu, same kiel grandis, iu esperantisto estos en tiu sama stadio. Sed mi pensas, ke ne, ĉar Esperanto estas tiom disvastigita, kaj la celo de Esperanto estas tiom unuiga por la homoj.
Kaj kiam oni pensas pri la stultaĵoj en la mondo? Absolute stultaĵoj. Humphrey diris foje kiam li estis en Sovetunio ke malantaŭ la fera kurteno li pensis tiu sistemo ne pli povas longe funkcii. Same hodiaŭ mi pensas povos paroli pri Usono kaj Kanado kaj la Okcidento. Kiam longe ĝi povas vere funkcii? Kiam venos la tago kiam la angla lingvo komencos disfali pro la absurdaĵoj hodiaŭ? Ekzemple, en la normala media, radia kaj televida kaj parola, homoj konsideras ke la ekologio estas eksteraĵo de la ekologio. Et tio estas absoluta kompreno en la koro, kiam okazas tiu terura tragedio en la golfo, en la oleo kiu venas de tiu puto sube. La problemo por normalaj homoj estas malpuraj sabloj sur la strandoj kaj perdo de posteno. Malofte oni parolas pri la vera tragedio, ke la natura medio estas venenigita kaj detruita. Tiu sistemo devas iam kolapsi, ĉar inverse oni devas kompreni ke estas la ekologio kaj ene de tiu ekologio estas diversaj ekonomioj. Estas la ekonomio de la birdoj, de la fiŝoj, de la kunikloj kaj la pumoj kaj la agloj kaj tio. Ili ĉiuj havas siajn ekonomiajn. Ili scias ke ili havas nur certan predaĵon kaj tiu predaĵo devas ekzisti por ke ili ekzistu. Kaj same la homa ekonomio devas esti oni devas pensi pri ĝi kiel ene de tiu ekologio, ĉar ĉesti do la tuta sistemo estas absurda kaj sendube ĝi kolapsos. Kaj do mi ne scias ĉu tio okazos post 60 jaroj, sed povas okazi tiom rapide kiel la falo de la Berlina muro ankaŭ. Kaj en se tio okazos, kiam kie estas Esperanto? Mi pensas pri Esperanto kiel la portanto de valoroj kiuj ne nur estas pacigaj inter homoj, sed estas pacigaj inter homoj kaj de la estaĵoj kun du piedoj, la estaĵoj kun kvar piedoj, estaĵoj kaj kun du flugiloj, la estaĵoj kiuj rampas. Iom mi parolas kiel Nancy Phillips, kiel maljunulino indiĝeno ĉiam parolis pri la ĉiam kiam ŝi komencis paroli, ŝi diris kun respekto de ĉiuj miaj parencoj, kun respekto de ĉiuj miaj parencoj, kaj sub tio oni devis kompreni ke ŝi parolis ne pri la homaj parencoj, sed pri la parencoj de ĉiuj tiuj bestoj kaj vivantaĵoj en la mondo. Do mi pensas ke estas nia devo fortigi kaj etendigi la influon de iom da saĝeco, esti tiuj portantoj de la scio ke la natura medio, ke la ekologio devas esti protektita, kaj tiu
paciga afero inter ni devo povas preni la vorton rekte de Zamenhofa parolo li diris ke Esperanto estas paciga lingvo ni devas de nove difini tion kaj tio estas paciga ne nur inter la lingvoj sed inter ankaŭ la ĉiuj aspektoj de la ekologio. Pensi pri la estonteco estas tre malfacile. Inter alie pro tio che ne temas pri tio che ni povus antaŭvidi la estontecon de Esperanto se ni ne antaŭvidas la estontecon de la homaro ĝenerale, ĉar finfine la afero iras inverse. Nur se ni povas bone prognozi pri la estonteco de la homaro, ni povus bone prognozi pri la estonteco de Esperanto. Kaj mi ne havas ajnan ideon pri kio okazos al la homaro en la venontaj 50 jaroj. Mi dirus, ĉu ne, ke la nuntempaj aŭguroj ne estas aparte kuraĝigaj, sed tio estas ĉar mi estas maljuna esperantisto. Nu. Grant parolis pri la lingvo kaj la rolo de la lingvo. Generale, se oni pensas pri la estonteco de lingvo kontraste al la lingvo Esperanto, tio en si mem estas interesa demando. La rilato inter skribita lingvo kaj parolata lingvo, aŭ skribata kaj parolata, mi ne eniru la disputon de nome. La diferenco inter parolata kaj skribata lingvo, la rolo de la du, la ekvilibro inter ili, profunde ŝanĝiĝis ene de la pasintaj 20 jaroj. Do la parolata lingvo ludas tute alian rolon en multaj rilatoj ol ĝi ludis antaŭe. Kaj same la skribata lingvo. Kaj estas malfacile entute scii kiel tio evoluos en la estonteco, dum la teknologio tiel rapide kaj profunde ŝanĝiĝas. Do estas tiu problemo kiun oni devus fronti, do kian rolon entute havos unuopa lingvo post 50 jaroj, kaj en kiu senso ni distingos inter lingvoj post 50 jaroj. Eble aliel, se mi rajtas kion diri, ol ni faras nun. Kaj la rolo de tradukado sekve. Ni verŝajne pli facile tradukos de unu lingvo al alia aŭtomate, laŭ diversaj manieroj. Ĉu ne? La lasta tempo, la tre lasta tempo, en la pasintaj 2-3 jaroj, ŝanĝiĝis la tuta demando pri tradukado automata inter lingvoj, ĉar mi atingis punkton kie ni povas akumuli tiel grandan kvanton da temoj, ke ne necesas tiel profunde analizi la lingvon. Oni povas simple utiligi precedencoj por efektive fari la tradukadon. Do tio estas granda ŝanĝo, kaj tio ŝanĝo daŭros. Mi povas supozi do, ke traduki el lingvo al lingvo fariĝos pli facile. Se tiel estas, fakte ĝuste la inverso de tio pri kiu ni pensas nuntempe povus okazi. Kial lerni la anglan lingvon, se oni povas per aparatoj efektive uzi tiun lingvon? Ni atingas punkton kie oni povas uzi lingvojn kiujn oni ne parolas. Ĉu ne? Do la tuta demando pri tradukado de lingvo al lingvo fariĝas io alia. Do se mi konfuzis vin sufiĉe, mi konfuzu vin pri io alia. Nome la tuta demando pri la kohero de la individuo. Ĉu eventuale ni estas ĉe la fina punkto de evoluo kiu komenciĝis en la deksepa dekoka jarcentoj, kiam la nocio de la integro de la individuo estis levita al jura principo kaj etika principo, nome ke ni ĉiuj, kaj tio estas finfine ĉu ne enskribita en la konstitucion de Usono, ke ni ĉiuj estas unuopuloj kiuj havas certajn rajtojn pro tio ke ni estas unuopaj homoj.
la porraieri alla comunistoi, la comunistoi certa grade clopodis subfossi tiun nazion, do ili emphasis la collectivon super la nazio della individuo. Ciu effective individuismo conqueris collectivismon, au ciu tiu ci estas nur pauso en evoluo ciu iras tamen la radirecto de collectivismo. Se oni povas shangi niaen servoin, kai pli kai pli la scienza capablas shangi niaen servoin, ciu tio signifas che pli bonigi niaen servoin estas positiva afero. Se tio estas positiva afero, cis ciu grado ni restos coherai kiel individuoi, au ciu ni facte farigios parto, specialigita parto de iu collectivo. Tio ne estas al mi clara. Nun ni venu al Esperanto. Tio esos do meti confuson sur confuson. Cai ni non iru alla tria. Ne confusa, sed clara afero, cer Esperanto esos bella cae clara lingua. Pri Esperanto. Oni prognosis antaŭ cent jaroj, ke muroj de miljaroj falos kaj ĉiuj homoj komencos paroli Esperanton. Pro iu eraro en la homa evoluo tio ne okazis. Kaj ni nun troviĝas en situacio en kiu la Esperanto-movado estas tute malgranda. Ni fakte lernas Esperanton kaj uzas Esperanton, ĉar ni trovas en Esperanto alternativan socion. Kiu havas por ni valorojn kiuj estas valoraj en si mem, kiuj estas etike valoraj kaj kiuj ni volas konservi. Mi povas imagi distopian estontecon en kiu la esperantistoj kaj la parolantoj de Esperanto firme kredus pri la individuetso, pri la sanctetso de la individuo, en mondo en kiu tiui aferoi estus subfosatai. Do che ni faricius portantoi de iu etico de la individuo, kiu povus esti essenza por la estontetso de la homaro, laula maniera la kiu ni nun comprenas. No, tio estas extreme spekulacia, se mi rajtas misuzi tiun vorton. Sed, ĝi ne estas neebla. Ni atingis punkton en la evoluo de Esperanto, kie Esperanto estas esence alternativa maniero komunikiĝi internacie. Ekzistas la angla lingvo, ĝi funkcias tre bone por amaso da homoj, ne por ĉiuj, sed por amaso da homoj. Ni ne povas argumenti ke ekzistas, por reiri al la esprimo kiun Grant uzis, ke ekzistas iu lingva problemo kiun oni devas solvi per la solvilo kiu nomiĝas Esperanto, kvazaŭ temas pri iu medikamento de iu doktoro Esperanto, ĉu ne? Tio ne estas la realo. Ni solvis grandparte la lingvan problemon. Ni tamen solvis ĝin laŭ maniero esence neegaleca. Ni kiel esperantistoj kredas je la egaleco. Ni ankaŭ kredas je la nediskriminacio. Do ni opinias, ke uzi unu lingvon prefere al alia estas potenciale almenaŭ diskriminacia. Laŭ mi tio estas afero kiun ni devas en la estonteco aparte emfazi, ke nia lingvo estas nediskriminacia lingvo, same kiel oni eltrovis la fenomenon rasa diskriminacio kaj komencis kontraŭbatali ĝin, same kiel ni trovis la fenomenon sexa discriminatio kai comencis contra bataligi, same kiel ni trovis la nocion de religia discriminatio kai contra batalas gin, ni devas trovi la fenomenon lingva discriminatio kai contra batalas gin. Kai tio estas, por tiel diri, varo vendebla
al la pli granda mondo. Ci estas io che un ni comprenas, kai homo externe al mondo generale ne comprenas. Do, kie ni estas en tiu mishmasho de diversaj ideoj? En situacio en kiu la esperantistoj posedas kelkajn etikajn valorojn, kiuj estas ege signifaj. Kaj mi opinias, ke la estonteco de Esperanto ne tiel rilatas al la lingvo mem, kiel al la valoroj, kiujn dividas inter si la esperantistoj. La esperantistoj. Do, tio kio okazos en la venontaj kvindek jaroj, estas tri eblecoj. Unu ebleco, Esperanto malaperos. Tio tre povus okazi. Dua ebleco, Esperanto konkeros la mondon. Se mi havus elekton inter la probablo de tiuj du, mi irus li elektus la unuan kaj ne la duan. Tria ebleco estas, ke ni estas kondamnitaj ripeti niajn erarojn eterne en la estonteco. Se vi rigardos la kongresan libron de la unua universala kongreso en 1905 en Bolonjo, kaj metus apud ĝi la kongresan libron de Havano, la similecoj estas absolute frapaj. Ni apenaŭ ŝanĝis nian kongresan programon por ne paroli pri ŝanĝo de la mondo. Kaj ĝenerale estas tia. Mi legis, pardonu ke mi tro longe parolas, sed mi legis en la brita la informilo de la brita asocio pri Esperanto, ĉu ne? Esperanto Britio, kiel ĝi nomiĝas, kiu nomiĝas UPDATE. Ĉi estas la angla lingvo. Kaj UPDATE havis etan informon, do update en la angla lingvo, ĉu ne? Ĝi havis etan informon pri kunveno de la junaj esperantistoj dum la brita kongreso, kiu okazis en Kimrio ĉi-jare. Kaj estis dek kvin ŝajne da gejunuloj, kiuj kunvenis. Ili havis kelkajn etajn kunsidojn kune. Venis iu ĵurnalisto el la loka ĵurnalo kaj faris raporton. Kaj ili ĉiuj iris hejmen, konvinkitaj, ke venkos baldaŭ Esperanto. Kaj mi memoris pri mia unua brita kongreso, kiu okazis en Edinburgo en 1957. Estis kunveno de gejunuloj, proksimume dek kvin. Ili havis kelkajn kunsidetojn, venis homo el la loka ĵurnalo, faris intervjuon, publikigis mallongan raporton en la ĵurnalo, kaj ni ĉiuj reiris hejmen konvinkitaj, ke Esperanto triumfos morgaŭ. Do, eventuale tio estos nia sorto, ke ni daŭre ripetos tion, kion ni faris antaŭe. Fina ebleco. Vi scias, ĉu ne, ke en kabalo estas iu aludo al fenomeno kiu poste fariĝis elemento en la kristana kredo, nome la nocio de purgatorio. Eble vi ne scias, ke laŭ unu teorio la purgatorio, same kiel infero de Dante, estas dividita en partoj. Estas entute dek ses diversaj partoj de purgatorio. Kiam vi atingos la perlajn pordegojn, Sankta Petro sidos tie, kaj li demandos al vi en Esperanto: el kiu urbo vi estas, el kiu lando vi estas? Kaj vi diros tiun informon: el kiu urbo vi estas? Kaj plurajn aliajn tiajn demandojn: kiu estas via plej ŝatata speco de glaciaĵo? Kaj se vi respondos bone al tiuj demandoj, vi eniros la ĉielon. Se ne, vi devos
trairi la 16 reguloin de purgatorio por atingi la cielo. Do, tio eble estas la etapa, estas la texto, mi ne scias.